Wa iyyaka nasta'in. Angin. Angin. Teman-teman, ada suara. Semuanya kalau Kak Ari bilang menjadi moto. Oh iya. Dipanggil sama Ustadz Ari datang untuk ngecek pasien di kompleks Orong Lamput. Rata-rata pasien di sini itu keluhannya adalah batuk, sakit kepala, nyeri, sakit dada. Kemungkinan besar curigai saya karena memang sudah ada di posko dan berdesak-desakan. Terus kondisi cuaca juga tidak menentu, terjadi perubahan kondisi tubuh, jadi antibodi pasiennya itu turun. Nah, ini kemungkinan besar nanti kami lapor ke rumah sakit lapangan supaya ada pasien yang kita rujuk ke sana, ada penanganan secepatnya, dan sebagiannya nanti kami konsultasikan untuk datang untuk dilakukan pemeriksaan umum untuk semua jenis penyakit. Situ aja. Bareng aja. Kasih baring aja. Tidur ya. Nah, ya gitu aja. Malayan tuh nggak termasuk. Jadi Ustaz sama dokternya. Aku diapain ya? Malam nangis nggak? Memang di fase pekan ketiga ini memang anak-anak yang harus kita perhatikan. Insya Allah. Alhamdulillah. Semoga Allah sehatkan semuanya. Insya Allah, bersyukur, senang, alhamdulillah. Semoga dengan seperti ini masyarakat yang terdampak juga merasakan bahwa masih ada saudara-saudara yang lain yang insya Allah turut memikirkan mereka.
saya mewakili YDF Surabaya, amanah dari donatur dari kami Surabaya, menyerahkan ketua terpal maupun salon untuk kemaslahatan umat yang ada di Dusun Orong Ramput. Semoga bermanfaat untuk kemaslahatan umat yang ada di sini. Ya, jadi kami serahkan tugas. Ya, alhamdulillah. Jadi saya mewakili korban gempa bencana alam di Dusun Orong Ramput ini. Jadi saya mewakili penerimaan daripada barang-barang wakaf ini ya untuk kemaslahatan umat di tempat ini. Jadi alhamdulillah Ustaz, jadi saya terima ya.